akawina mnyumba mwa manu koma osati ku Malawi hayi zimenezo sizitheka hayi muuzane owina ndi Dr. Lazarus Makafe ndani kodi chakwera achimwendo abanga deactivate Facebook account ndikuthawa asathawe ya tikwafuna anatengeka ndi action mwanga kubwera 30 kwamangisa anthu munthu usalankhule akukumanga usalankhule parliament. Ben Pili is a field marshal kuchipala cha DPP. Tikana kuti DPP, we cannot mention about DPP without Ben Pili. One of the people who DPP amina matuwa ndali, Dr. Ben Pili. Field marshal. Simu hama sewe ila ya. Aga ima parliament kufoto kuza mfundo. Anamudumizila a polisi ndikumanga, kumuna vizila mnado corruption. Kamulepo Kaluwa Yeremia Chihana kungo lankula parliament anamangi. You can see Samir Suleiman anangofoto kuza nkhani ya kuchikangao nthawi yomwe anamutumiza asilikali ndikumanga andimova amafuna kumupha chisankho changopitachi Ben Pili amasakidwa ndi asilikali kufuna kumupha. That is history ya ku Malawi kuno imene ifeyo ngati media tikuyenera kufotokoza osati 5 years yosei analichete osalankhula chilichonse HRDC ndelero wawina Peter Mutharika akuti achamba mademo chimenecho ndi chibwana. This time around musabange mademo ya chifukwa 2019 people were blind samadziwa mission yanu ndi chani munathaliza kulanda boma. MCPC none chisankho ya alanda boma mutanda boma HRDC vile maya Sembereka alikwembasi Timothy Tambo anapasa udindo ngati Minister of Unity. Elaja anango atenga ndikwapasa contract ya 5 billion boma analemera ndelero MCP achoka boma akuti aitiyambe ma demonstration. That is a very big mistake and don't do it. Chifukwa DPP panopa anachenjera akufinyani akuzanikali kuti akulumani chifukwa Amalawi akhala kumbuyo kwa DPP mukamba mademo lendo adziwiratu kuti zigawenga zijali zimenezi zikufuna kulanda boma. Ngati mufuna boma mulande ma ballot paper ndipo ndikuze na MCP kuyambira 60 September simudzalanda boma pokwisa ntchito majaji komanso simudzalanda boma pokwisa ntchito mademo. Umwe mukamputa amaluma. Oh yes, amaluma. Nde musandiputa ndikulumani. So better stop it. I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time, young Christ was the man also.